pessoal, bora tomar um cafezinho? Eu fiz aqui um pãozinho na misteira com leite com café. Vou virar aqui para mostrar para vocês. Aí, pessoal, um pãozinho francês com manteiga. Passei aqui, ó, na misteira. Fiz um café com leite para mim. Então, esse vai ser meu café da manhã. Ah, pessoal, tô triste demais. A geladeira que eu ganhei, né? Eu ganhei não, acho que meu marido comprou. Ah, não sei como é que foi. Ela tá entupindo gelo de novo, ó. Tive que deixar desligado ontem. Diz que aqui dá muito gelo, sabe? Então eu deixei desligado. Vamos ver se vai funcionar de novo, né? Porque quando deixa desligado 24 horas, acaba o gelo tá derretendo, né? Porque entope o caninho, tomara que desentope. Porque ontem a geladeira parou de funcionar, sabe? Não a parte de cima, a parte de baixo. Não gela os alimentos. Então vou dar uma olhada aqui, vamos ver, tomara que resolva. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same. Pessoal, como o fogão sujou pouco, eu só vou passar um paninho com detergente aqui, tá? They were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say. Agora eu vou vir com um paninho limpo e seco e vou secar. I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change. Essas manchas brancas aqui ainda de tinta, pessoal, vou vir com o bombril seco e vou estar retirando. Ele não deu tempo, aí eu estou fazendo mesmo o básico hoje.
change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back. Então, assim foi a limpeza do fogão, foi uma limpeza básica, tá, pessoal? Como vocês viram aí, eu lavei as vasilhas, não mostrei fazendo almoço, pessoal, porque foi muito corrido. Então eu fiz o almoço, já lavei as vasilhas, agora limpei o fogão. Pessoal, daqui a pouco eu vou fazer uma limpeza aqui na geladeira, já descongelou, ó. Vou dar uma limpada nela aqui, vamos ver como é que ela vai ficar, se ela vai voltar a gelar ou não, porque eu já desliguei, já deixei o tempo, né? Então tá desligada ainda. Então daqui a pouco eu vejo aí se vai funcionar. Eu vou fazer uma limpeza, né? Porque como descongelou carne, aí tem sangue, tá bom? Se der eu mostro pra vocês. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going live, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Pessoal, a geladeira já estava limpa, tá? Só tô mostrando aqui porque... Deixa eu virar aqui um pouquinho. Porque como escorreu sangue, aí eu só passei um pouquinho de detergente e tô retirando aqui o excesso. Mas a geladeira já tava limpa, vocês estão vendo que ela tá meio amarelada assim, mas é porque ela é antiga. Mas eu já tinha feito a limpeza nela, tá? Então agora eu só tô mesmo secando pra mim tá voltando os alimentos aqui pra ela. Ó, aqui em cima tem gelo, forminha de água com gelo. E vou pegar a outra parte dela. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long... Liguei agora vamos esperar um pouquinho para ver como é que vai ser. Se ela vai esfriar, para mim tá voltando os alimentos para a geladeira, né? Senão eu coloco tudo de novo, tem que retirar. Então trabalhão, né? Mas fazer o que, né? Isso acontece nas melhores famílias. Então, pessoal, já agradeço aí por você estar me acompanhando nesse vídeo aí, tá bom? Não esqueça de ativar o sininho, de curtir, de comentar.